Madzulo abwino kwanonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Koma poyambirira tatiyeni tione mmene kunazizira madera ena a dziko lino. Kuchitedze kunazizirirapo ndithu ndi madigiri okwana 9 kudedza kwa Vumbwe ndi kubwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ndi madigiri okwana 10, pomwe ku Bolero ndi ku Chichiri kunazizira ndi madigiri okwana 12. Tiyembekezere nyengo yozizira komanso yachifunga madera ena a dziko lino makamaka usiku uno komanso mawa. Nyengo ya dzuwa ikuyembekezereka madera ambiri a dziko lino, ndipo mphepo yamwera ikupitirira kuwomba pa nyanja zathu zonse, kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zachinyontho pang'ono zomwe zikuwomba kuchokera kumwera chakumvuma mu nyanja ya Mchere ya India kufika mdziko lathu lino, kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino, koma mawa kuzazizira madera ambiri. Ku Lilongwe kuzazizira ndi madigiri okwana 11, ku Chitsipa 15, ku Kasungu 13, Blantyre 12, koma kwa Ngabo kuzafundirapo ndi madigiri okwana 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo pang'ono koma ya mvula yowaza madera ena ochepa amphepere mwa nyanja ya Malawi, chigawo chakumpoto monga ku Karonga. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofundirapo madera ambiri a dziko lino. Ku Mzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 22, Lilongwe 25, Blantyre 29, koma ku Nsanje ndi kwa Ngabo kudzatentha ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya dzuwa madera a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mkucha lachinayi tiyembekezere nyengo yangati yomweyi ya dzuwa madera ambiri komanso yozizira makamaka usiku ngakhalenso kummawa. Zikomo poonera za nyengo nali ndine Charity Mapondo. Khalani pozindikira dziwani za nyengo.